تاني irregularity check حنعمله هو soft story check. امتى بيكون story soft story؟ Soft story irregularity occurs if the stiffness of a story اللي هي KI، هون بندرس ال stiffness لل story، KI less than 0.7 the stiffness of the story above it KI plus 1 or less than 0.8 times the average stiffness of the 3 floors above it اللي هي حسميها K average. يعني إذا ال stiffness ل story معين أقل من 0.7 ضارب ال stiffness لل story اللي فوقه، أو أقل من 0.8 ضارب ال average stiffness للطوابق الثلاثة اللي فوقه، بيكون عنا soft story. فنحن بنعمله بيعطينا ال ETABS ال KI اللي هي ال stiffness على كل story، بنجيب KI على KI plus 1، ال minimum مفروض يكون 0.7، إذا less than 0.7 حيعطينا soft story. وبنجيب كمان بال check التاني ال KI على ال K average. K average هي KI plus 1 KI plus 2 KI plus 3 over 3، ال average stiffness للثلاث طوابق اللي فوق. فلهيك اول 3 floors ما عليهم check بهيدا ال check لانه ما في 3 floors فوقهم، وهيدا ما في floor فوقه، فما بنعمل check. حروح على ال ETABS، display show tables، analysis results، structure results، story stiffness. لناخد ال story stiffness in x direction، نختار اي load case in x direction، طبعا earthquake load case، وناخد ال stiffness x. اعطانا كلهم okay. كمان نفس الشيء بنروح على ال KY، ناخد load case in y direction EQY1، ناخد ال stiffness y. طبعا هون ما بتفرق كتير اذا اخدنا EQX1 او EQX2 او EQY1 او EQY2 in y direction، لان ال stiffness لل story بتعتمد اكتر على ال structure، ما بتعتمد كتير على ال load اللي على هيدا ال structure. كمان طلعوا okay in y direction.